Banwa ni Diyos, tindog po ang gabos sa sinawitin niya ito ang pag-awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pinupuknan taan sa tuyang aldaw, sa pagpasakop sa mahal na Diyos. Minimidbid siya bilang sa tuyang tunay na kayamanan. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, naginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tahaw kan mga kinakbanon na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtak dyan, kun sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tatarami. Himatayin niya ito ang inat na babasahan. Ginuno sa libro nin mga hukom. Uminabot ang anghel asin tuminukaw sa sirong kan kahoy na iddoon sa opra na sa diri ni Joas Abiserita. Kan ang sa iyang aki na si Gideon, nagbabasbas kan trigo duman sa ubasan, tanganing ikatago sa mga Medianitas. An anghel ng kagurangnan nagpahiling sa iya asin nagsabi, ang kagurangnan niyaon sa imo o makusog asin pusog na lalaki. Nagsimbag si Gideon, kung ang kagurangnan niyaon sa mo, daw ta lang yayari ini sa muya, haen ang mga gibong angalasan na inusip sa mo kan sa mong mga magurang. Sinda nagsabi, bakong kinuha kami kan kagurangnan duman sa Ehipto, ngunyan pinabayaan kami nin kagurangnan, asin itinao kami sa kapangyarihan kan mga Midianitas. Sinabihan si Gideon nin kagurangnan, lakaw sa kusog na yaon sa imo, asin ligtasan ang Israel sa kamot ni Midian. Bakong isinusubol ta ka, nagsimbag si Gideon, kagurangnan kung siring, paano kong ikaligtas ang Israel? Ang sakong mga kadugo, iyo ang pinakamaluya sa tribo ni Manases, asin ako ang pinakasadit sa pamilya ng sa kong ama. Nagsabi ang kagurangnan, yaon ako sa kaibahan mo, asin tutunawon mo ang mga Midianitas, sagod na daing matada sa inda. Nagsimbag naman si Gideon, nakikimaherak ako sa imo, na kung baga magkaigwa ako nin ugay sa atubang mo, tawi daw ako nin tanda na ika ang nakikipag-oray sa ko. Dai ka maghali idigdi, nakikimaherak ako,
Sagko na magbalik ako, asin ikadulot ko, ang sakuyang atang sa atubang mo. Nagsabi ang kagurangnan, mahalat ako, sagko na magbalika. Si Gideon luminaog sa iyang harong, asin inandam ang sarong ugbo na kanding, saka mga tinapay na daing libadura, hali sa sarong efa na arina. Ibinugtak niya ang laman sa sarong basket, asin ang sabaw sa sarong koron. Dangan ilinuwas niya pating dinara sa lindong kan kahoy. Ang anghel ng Diyos nagsabi sa iya, kuahon mo ang laman, asin ang tinapay na daing libadura, saka ibugtak mo sa ibabaw kan gapong ini. Dangan iula mo dyan ang sabaw. Siring ang ginibo niya, initaas kan anghel ng kagurangnan ang sugkod na yaon sa iyang kamot, asin dinuutan kan puro ang laman, asin ang mga tinapay. May luminuwas na kalayo hali sa gapo, asin inubos kay ni ang laman, patin ang tinapay na mayong libadura. Dangan ang anghel ng kagurangnan napinaw sa atubangan niya. Digdi na arama ni Gideon na ito ang anghel ng kagurangnan, kaya nagsabi, kagurangnan Diyos, nahiling ko ang anghel ng kagurangnan sa lalawgo ng God. Sinimbag siya nin kagurangnan, mapasai mo ang katuninongan, dai ka matakot, tadai ka magagadan. Nagpatindog duman si Gideon nin sarong altar sa kagurangnan, asin inapod niya ang lugar, Yahweh Shalom, ang kagurangnan katuninongan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa iyang banwaan. Ang Diyos nagtataram ning katuninongan sa iyang banwaan. Hihimateon ko ang ipapahayag nin Diyos na kagurangnan, huli ta magtataram siya nin katuninongan sa iyang banwaan asin sa iyang mga banal, asin man sa gabos na naglalaom sa iya. Ang Diyos nagtataram ning katuninongan sa iyang banwaan. Ang pagkaherak asin ang katotoohan magsasabatan, ang katanosan asin ang katuninongan magahadokan, ang karahayan matubo ugikan sa daga, ang katanosan madungaw hali sa kalangitan. Ang Diyos nagtataram ning katuninongan sa iyang banwaan. Ang kagurangnan mataltag kan sa iyang mga karahayan, ang satong daga magtatao nin dakula na pamunga, ang katanosan manginginutan sa iya, asin ang kaligtasan mag-aantabay sa iyang paglakaw. Ang Diyos nagtataram ning katuninongan sa iyang banwaan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamuruan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, totoong sinasabi ko sa Indo, an mayaman, masakit na makalaog sa kahadean nin langit. Madali pa para sa kamelyo na makaagi sa mata kan dagom kisa makalaog an kayamanan, kisa makalaog an mayaman sa kahadean nin langit. Pakadangog kaini ang disipulos nagnaralas, asin naghapot. Kunsiring, sisay an maliligtas. Hiniling sinda ni Jesus asin sinabihan, sa tawo, daiiyan mahihimo. Alagad sa Diyos, ang gabos mahihimo. Dangan si Pedro nagtaram, ang gabos na bagay sa mong binayaan asin nagsunod kami sa imo. Ano man ang mapapasamuya? Si Jesus nagsabi sa inda,
Totoong sinasabi ko sa Indo, kung dumatong na ang bagong kinaban, asinan aki nin tawo nakatukaw na sa trono kan sa iyang kamurawayan, kamuman na nagsunod sa kuya, matukaw sa kagduwang trono sa paghukom kan kagduwang tribo nin Israel. Asinan gabos na dahil sa kuya, nagbaya sa harong, mga tugang, mga ina asin ama, mga aki asin mga pagsadiri, maako nin ginatos asin magmamana kan buhay na daing kasagkoran. Alagad, dakulan na inot na mahuhudyan, asin mga nahudyan na maiinot. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-oma sa imo, Kristo. Magabat ang tinutukdo ni Jesus sa Ebanghelyo ngunyan. Sabi niya, mas pasil pa para sa kamelyo na makalaog sa mata kan dagom, easier for a camel to enter the eye of a needle, ki para sa mayaman na makalaog sa langit. Nauungis po ba ang kagurangnan sa kayamanan? Is He teaching us that it is wrong or bad to be rich? Aramta na po ang simbag digdi, bako po yan ang punto kan kagurangnan. Bakong kayamanan ang pinupunto, kundi ang satuyang attachment sa kayamanan or attitude towards wealth. Ang problema po paano sa kayamanan, pag nakakaputan ta ini, pag mati ta ang gabus na bagay, kaya ta sa sadiritang kusog. And we're talking about all forms of wealth. Bako lang kwarta, kundi gabus na rogaring, pati mga relasyon, pati kapangyarihan, impluensya, comforts na igwa kita, mga tinapusan na abot sa buhay, all forms of wealth. Asin pagyaon ang mga ini, kung minsan pagmati ta, daita na kaipuhan ang mahal na Diyos. And so the disciples asked Jesus, if that is the case, Lord, who then shall be saved? Sisay po ang maliligtas. Naghahapot po sinda dahil sa paghuna ninda, mayo man maraot sa kayamanan. In fact, they were thinking, perhaps believing, na ang gabus na tawong may kayamanan, sa rungpor manin kayamanan, hali iyan sa mahal na Diyos. And they are not wrong for thinking that. Ang gabus na igwa kita, totoo, hali sa Diyos. Kaya tama sana na maghapot sinda, kung siring kagurangnan, sisay palan ang maliligtas. Tagabus man kami, dawa siguro ang materially poor, igwanin sa rungpor manin kayamanan. Who then shall be saved, Lord? And the Lord responds, para sa mga tao, imposible ini. Pero para sa Diyos, posible ang gabos. The Lord is trying to teach us na ang kaligtasan, daipo nakadepende sa tao. Many times we feel that because of our good works, because of our own efforts, we will receive the reward of eternal life. Nagarubaga, makakalaog kita sa langit dahil pinagalan ta iyan. Mga tugang bako na po ining manungod sa sadirita. Ang kaligtasan has nothing to do about us. Yes, it is about our participation in it, pero ang kaligtasan po is totally about the Lord. It is the Lord who works salvation for us. It is the Lord who gives us salvation. Ang nagsusunod kay Jesus, bako na po ining manungod sa sadiri niya. Ang nagsusunod sa Diyos, maagi sa kadipisilan, makukulgan, mamimeripit. Pero iyo po ini ang kagayunan kan pagsunod. Bako na po ining manungod sa sadiritang comfort. Lahat na po ito ay tungkol sa Diyos. It is totally about God. Dahil ang kaligtasan nakadepende sa iya, bako po sa to.
To enter into heaven means to truly depend on God, to truly surrender to Him. Kagurangnan, bako na po ako, kundi ika. Hindi na ako ang manahan sa sarili ko, kundi ikaw ang manahan sa akin. We saw that in Gideon in the first reading. Gideon was being pushed to fight against the conquerors. And Gideon was very much aware of his weakness. Sabi niya, kagurangnan sa gabus na mga pamilya sa lahi mi, kami ang pinakamaluya. Kagurangnan sa pamilya mi, ako ang pinakasadit. Di ko po kaya ang sinasabi mong pakilaban. But the Lord assured Gideon. The Lord said, Gideon, I will fight with you. Ako ang makikilaban. Bako man ikang masulo. With the disciples, the same calling was true. The disciples left behind everything that they owned, all their loved ones, dahil nagsasarig sinda sa mahal na Diyos. Mayo pong nasasayang pag nagpapasakop kita sa mahal na Diyos. When we surrender to Him, nothing ever goes to waste. As hindi minumuklat sa tuya an arithmetic of the Gospels. When God does His own mathematics, it's not like how the world does it. Sabi kan kagurangnan, everyone who has given up houses or brothers or sisters or father or mother or children or even lands for the sake of me and for the sake of the gospel will receive it 100 times more. This is the God of the 100-fold. Na pag nagtatao kita sa Diyos, binabalik niya nin mas dakol. That when we give up for the Lord, the little that we have, ining pagkasadita, ining limitasyon ta, the Lord returns it to us 100-fold. Kaya dai po kita nakakanugon o nasasayang pag minadusay kita para sa Diyos, kan mga kayamanan na hali man sana sa iya. Isn't that what we do here in the Mass? We return to the Lord everything that He Himself gave to us. Wala man po kitang ikinakadulot sa iya na bakong hali sa iya. And so, we rely on this God of the 100-fold, who gives back to us the gift of eternal life every time that we surrender to Him the little treasures that we own. Mga tugang mako atalugod ang satuyang seguridad sa mahal na Diyos. He is our true security. Siya ang tunay tang kayamanan. Kung mautang makalaog sa langit, dai magsarig sa sadiring kayamanan, dai magsarig sa sadiring kusog. Imbes magsarig sana sa Diyos. Solamente sa iya, siya sana ang sasarigan.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang adan sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Paki ako kagurangnan an samuyang mga atang, nahuli ka iyan nahahaman an mga mamuraway nariribayan kan Dios asin kan tawo. Tanganing kaming nagdudulot kan mga bagay na tinao mo, magkanigong sa imo man sana mag-ako. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, huli kan namumutan mong aking si Yeso Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu asin namundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa mo nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan angheles sa singgabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamarawayan, usana sa kaitaasan. Paladanan na nadidi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini